So I want to briefly talk to us on Nous parler brièvement restoring the temple of the Lord. sur restaurer le temple de l'Éternel. Restoring the temple of the Lord. Restaurer le temple de l'Éternel. You open with me to 1 Corinthians 3, 1 Corinthiens chapitre 3, verse number 16 and 17. le verset 16 et 17. This morning, Ce matin, Paul is asking us questions. Paul nous pose les questions. He says, do you know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you? Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Do you know that you are the temple of God and the Spirit of God dwells in you? Est-ce que tu sais que tu es le temple de Dieu et l'Esprit de Dieu demeure en toi? So he says, if anyone defiles the temple of God, God will destroy him. Il dit que si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu lui détruira. God does not care to know who has destroyed that temple. Dieu ne veut pas savoir qui a détruit ce temple. Whether it is you yourself or someone else. Que ce soit toi ou une autre personne. Whoever destroys or defiles the temple of God, God is saying, Paul is saying, God will destroy that person. Le Seigneur dit, et Paul dit que toute personne qui va détruire le temple de Dieu, Dieu détruira cette personne. And he says, for the temple of God is holy, which actually you are that temple. Et il dit que c'est le temple de Dieu qui est saint et c'est toi qui es ce temple. Hallelujah. Amen. So, children of God, I want us to know Alors, enfants de Dieu, j'aimerais que nous sachions that life is in the blood. que la vie est dans le sang. When you say we are the temple of God, Quand nous disons que nous sommes le temple de we are Dieu, talking about the heart. nous parlons du cœur. And we are talking about where God dwells. Nous parlons de là où Dieu demeure. God dwells in our hearts. Dieu demeure dans nos cœurs. And our heart lives because the blood is in the heart. Et notre cœur est vivant parce que le sang est dans le cœur. The body depends on the blood to function. Alors le corps dépend du sang pour And if fonctionner. the body is a temple of God, Et le corps est le temple de it Dieu. is alive because there is blood in it. Et c'est vivant parce qu'il y a le sang en elle. If the heart stops pumping the blood, Si le sang arrête de pomper le sang, the body will stop living. le corps va cesser de vivre. Now, if the blood is destroyed, Et maintenant, si le sang est détruit, if the blood is defiled, si le sang est souillé, because the temple is the living being, not this body, parce que le temple est l'être vivant et pas ce corps. and life is in that temple. Et la vie est dans So ce temple. if your blood is destroyed, Alors si ton sang est détruit, it means that your whole body is destroyed. ça veut dire que tout ton corps est détruit. In other words, your whole temple is destroyed. En d'autres termes, tout ton temple est détruit. And today the Lord is saying, Et aujourd'hui, l'Éternel dit, He says, I should say to you, il me demande de your vous dire body, which is His temple, que ton corps qui est son temple will be restored in the name of Jesus Christ. sera restauré au nom de Jésus-Christ. Whatever be the defilement, Quel qu'en soit ce qui t'a souillé, whatever be the destruction, quelle qu'en soit la destruction qui s'est the opérée, Lord says that body will be restored in the name of le Jesus Seigneur Christ. dit ce corps sera restauré au nom de Jésus. God is interested in His temple. Dieu est intéressé par son temple. Whatever may cause trouble to His temple, Tout ce qui peut causer du trouble à son temple, He is capable of destroying it. il est capable de le He détruire. is capable of restoring His temple. Il est capable de restaurer son temple. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So your body, which is the temple of God, Alors ton corps qui est le temple de this Dieu, morning is about to receive a restoration. ce matin est sur le point de recevoir la restauration. And Paul is asking us, Et Dieu nous demande, do you know, est-ce que tu sais, do we know that we are the temple est-ce que nous savons que nous sommes le of temple God de Dieu and the Spirit of God dwells in us? et l'Esprit de Dieu demeure en nous? Do you know that you are the temple of God and the Spirit of God dwells in you? Est-ce que tu sais que tu es le temple de Dieu et l'Esprit de Dieu habite en toi? When you look at 1 Corinthians 6, verse number 18 to 19, 1 Corinthiens 6, le verset 18 à 19. we are doing serious things this morning. Faisons des choses sérieuses ce matin. It says, Il dit, flee sexual immorality. Every sin that a man does is
outside of the body. But he who commits sexual immorality sins against his own body. Fuyez l'impudicité, quelqu'un d'autre pêche. Celui qui pêche hors de son corps, fuyez l'impudicité. Quelques autres péchés qu'un homme commet, c'est péché hors du corps. Mais celui qui se livre à l'impudicité pêche contre son propre corps. Nobody would like to sin against their own body. Personne ne va vouloir pécher contre son corps. Nobody would like to take a knife and stab themselves. Personne ne va vouloir prendre le couteau pour se And poignarder. verse number 19 says, Et le verset 19 dit, "Oh, do you not know that?" You see, Paul is only asking questions. Paul ne fait que poser les questions. Oh, do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit, Savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit who is in you, qui est en vous, whom you have from God, que vous avez reçu de Dieu and you are not your own? et que vous ne vous appartenez point? So we are not ourselves. Alors nous ne nous He's appartenons pas. asking that, do we know that our bodies is a temple of the Holy Spirit and is from God? We are not our own. Alors il nous demande, est-ce que nous savons que notre corps est le temple du Saint-Esprit et nous appartenons à Dieu, nous ne nous appartenons pas à nous-mêmes. We belong to God. On appartient à Dieu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now, 2 Corinthians 2 Corinthiens, 2 Corinthiens, chapter 6, chapitre 6, verse number 16. le verset 16. 2 Corinthians 6, verse number 16 says, Il dit, "And what agreement has the temple of God with idols?" quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? This morning is only questions. Ce matin, ce n'est que les questions. What agreement does the temple of God has with idols? Quel rapport a-t-il le temple de Dieu avec les idoles? And we're busy here every time, Et nous sommes occupés idols ici, les idoles saying that we belong to them. qui ne font que dire qu'on les appartient. What agreement has the temple of God with idols? Quel rapport a-t-il entre le royaume, le temple de Dieu et les idoles? For you are the temple of the living God, Car nous sommes le temple du Dieu vivant, as God has said, comme Dieu l'a dit. "I will dwell in them and walk among them. I will be their God, and they shall be my people." J'habiterai et je marcherai au milieu d'eux. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. I want you to note this part. He said, "Dwell in them." Il dit, et notez cette partie qui dit demeurer en eux. And talking about they. Il parle d'eux. And it goes to verse number 17 to say, "Therefore, Le verset 17. come out among them and be separate, says the Lord. Do not touch what is unclean, and I will receive you. I will be a father to you, and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty." C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit l'Éternel. Ne touchez pas à ce qui est impur et je vous accueillerai. Je serai pour vous un père et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur Tout-Puissant. So you see, we have a role to play, Alors nous avons un rôle à jouer. to be separated, to come out, so that he Ouais, can accept us again as our God. Nous avons un rôle à jouer pour Our nous Father. séparer afin qu'il nous accepte à nouveau et comme notre Père. Hallelujah. Amen. Now, chapter 7, verse number 1 says, Le chapitre 7, le Corinthians, verset 1. 2 Corinthians 7, verse number 1, 2 Corinthiens 7, le verset 1. it says, "Therefore, having these promises," God is saying, "Come out, separate, and I'll be your God." That's a promise. Voilà la promesse. Le Seigneur nous demande de nous séparer et il sera notre Dieu. And he said, "Therefore, having these promises, beloved, let us cleanse ourselves from the filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God." Et en donnant de telles promesses, bien-aimés, purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. This is exactly what God wants, and that will be happening this morning by the power of the blood of Jesus C'est Christ. exactement ce que Dieu veut, c'est exactement ce qui va se produire ici ce matin
par la puissance dans le sang de Jésus. According to his promise, Selon ses promesses, the blood will be able to cleanse us le sang sera capable de nous purifier from all filthiness, de toute souillure, from all defilement de toute souillure, of the flesh, from de la all chair, destruction of the de flesh, toute destruction de la chair. and will perfect our holiness Et il va perfectionner notre sainteté. this morning in the name of Jesus Ce Christ. matin, au nom de Jésus. Yes, all the questions that Paul is asking, Toutes les questions que Paul pose, we should know that by the means of the Holy Spirit nous devons savoir que par le moyen du Saint-Esprit and the blood of Jesus Christ, et le sang de Jésus-Christ, when we give our life to Jesus Christ, quand nous donnons notre vie à Jésus, he comes into us, il vient à nous, possess our body. il possède notre Our corps, body becomes his temple. notre corps devient son You temple. now say, I've accepted you as my Lord and Il Savior. dit, je t'ai accepté comme Seigneur et Sauveur. I have no control over my life. Je n'ai plus de contrôle sur ma vie. My life belongs to you. Ma vie t'appartient. I belong to you. Je t'appartiens. He now comes in to consider yourself his temple, and he dwells with you. Il considère ton corps comme son temple et il demeure en toi. He walks along with you, Il marche avec toi and he guides you. et il te guide. And he says, you shall be mine, and I'm yours. Et il dit, tu m'appartiendras et je t'appartiens. So because of our defilement Alors, à cause de notre souillure and destruction of the temple, et la destruction du temple, now God leaves the temple, maintenant Dieu quitte le temple. but he is not happy. Mais il n'est pas content Because he says, I will destroy whoever destroyed this temple. parce qu'il dit qu'il va détruire quiconque détruit ce temple. Whatever destroyed the temple, Tout ce qui détruit le temple, whether it's the same person that has destroyed this very temple, que ce soit la même personne qui a détruit ce temple, person is capable of being destroyed by God. cette personne elle doit être détruite par Dieu. That is why sometimes our prayers are not being answered. C'est pourquoi parfois nous ne recevons pas l'exaucement à nos prières. And we continue to live a reckless life and changing churches thinking that the problem is church. Et nous continuons à mener une vie de débauche et nous changeons d'église pensant que c'est l'église qui est le The problème. problem is us. We just have to work on ourselves. Nous devons juste travailler sur nous-mêmes. Hallelujah. Alléluia. When the temple is already destroyed, Quand le temple est déjà when the détruit, temple is defiled, quand le temple est souillé, God leaves and he doesn't answer you again. Dieu part et il ne t'exauce plus. Hallelujah. Amen. Now Paul goes ahead to tell us that Paul continue en nous disant, if for any reason, si pour une quelque if raison, any man defiles this temple si quelqu'un souille ce of temple God, de that Dieu, person cette personne will be destroyed by him. sera détruite par Dieu. And for the temple of God is supposed to be holy. Et le temple de Dieu est supposé être saint. And we are that temple. Et nous sommes ce temple. Somebody say, my body is the temple of God. Quelqu'un dit, mon corps est le temple de Dieu. Say, my body is the temple of God. Mon corps est le temple de Dieu. And consequently, my body is the temple of the Holy Spirit. Et par conséquent, mon corps est le temple du Saint-Esprit. It is very easy to know C'est très facile de savoir that the Holy Spirit is no more with you. quand le Saint-Esprit n'est plus avec toi. It is easy when you feel empty. C'est facile, tu te sens You vide. know that you are on your own. Tu sais que tu es seul. Either because you have not been able to pray, Soit parce que tu n'as pas pu prier, maybe the enemy has attacked your prayer life, ou l'ennemi a attaqué ta vie de prière, or the enemy has preoccupied you with many activities, Ou and you l'ennemi- find yourself empty, t'as occupé avec plusieurs activités et tu te retrouves vide. not being able to focus on God or live the life you want to live. Et être incapable de te focaliser sur Dieu ou de mener la vie que tu aimerais mener. So you therefore have to run to God. Alors tu dois courir vers Dieu. Now, as believers, En tant que we are croyant, also the temple of God nous sommes aussi le temple de Dieu. for the indwelling of the Holy Spirit. Pour que l'Esprit de Dieu demeure en nous. I mean, as an assembly, Je veux dire, en tant qu'assemblée, this is the temple of God. c'est le temple de Dieu. You are the temple of God. Tu es le temple de Dieu en tant We, as a qu'individu. church, we are the temple of God. Nous, en tant qu'Église, nous constituons le temple de Dieu. All of us together, we form a body Nous tous ensemble, nous constituons un corps which Christ dwells in. dans lequel Christ demeure. So Christ dwells in this temple. Alors Christ demeure dans ce temple. That's why you see they call the church, even in the Bible, the temple, C'est pourquoi on appelle l'Église dans la Bible le temple. because that is the dwelling place of God.
Parce que c'est la demeure de Dieu. So if the church is destroyed, Alors si l'église est détruite, either by doctrine, soit par la doctrine, if the church is destroyed si l'église est détruite by gossips, par le commérage, by people who turn spirituality into socialization, par des personnes qui transforment la spiritualité en une vie sociale, it means that Holy Spirit will leave. God will not be in that church. ça veut dire le Saint-Esprit va partir, Dieu ne sera plus dans cette église. And the sent one is the one that God holds responsible. Et celui qui a été envoyé est celui qui est responsable, qui est tenu responsable par Dieu. If a church is living in immorality, Si l'église vit dans l'immoralité, living in gossips, qui vit dans le commérage, living in things that the Bible is not prescribing, qui vit selon les choses qui ne sont pas prescrites dans la parole de automatically Dieu, as a temple, it is only the house standing there. There is no God. il n'y a plus le temple, ce n'est que la maison qui est tenue là parce que Dieu n'y est plus. I tell you the truth. Je vous dis la vérité. It is very important for us to be able to watch. That is why they say those who come from where they eat achu, they say Ceux qui viennent de là où on mange le one hachou, cocoyam can spoil the achu. on dit qu'un macabo peut gâter le taro. So if I take these 4 people, Alors si je prends ces 4 personnes, I say I give them assignment and role to play in the je lui church. donne une tâche à accomplir dans l'église. One Une can start intoxicating the other people, peut commencer à intoxiquer les autres personnes. and then they will turn against the person like they turn against Moses. Et ils peuvent se retourner contre la personne comme ils se sont retournés contre Moïse. Loyalty and disloyalty demands that you fire that one. La loyauté, le manque de loyauté demande qu'on chasse cette personne. Even in business, Même dans les even in a affaires, company, même dans une entreprise. one person that will destroy the rest of the staff, you fire that person. Une personne No qui va matter who they are. détruire tout le staff, on renvoie cette personne. So in God, Alors en Dieu, everything we do in the world is borrowed from the word of God. alors tout ce qu'on fait dans le monde est emprunté de la parole de Dieu. Hallelujah. Amen. So when you are not spiritual, you will begin to judge things in the house of God, in the temple of, according to your own social mindset, Alors, si not spiritual mindset. Alors si tu n'es pas spirituel, tu vas commencer à juger les choses dans la maison de Dieu de façon sociale, pas selon la pensée de Dieu. Alors c'est très important For us to make sure we guard the temple, the corporate temple, pour nous de veiller à ce que le temple and global est protégé and also guard our own individual temple. et aussi veiller sur nos temples individuels. We are temples that come together to have a bigger one temple of God. Nous Yes. sommes des temples de Dieu qui viennent ensemble pour constituer une plus grande temple pour Dieu. So imagine that you are coming with the temple of idol. Imagine que tu viens avec le temple des This one is idoles, coming with the temple of an altar. l'autre vient avec le temple d'un This autel, one is coming with a temple destroyed by immorality. l'autre vient avec un temple détruit par l'immoralité. Now, the Holy Spirit will flee, Maintenant, le Saint-Esprit va s'enfuir. and everything is looked at. Whether the man is not called, Et or the on va man is commencer à not, se poser la question, anointed. cet homme n'est pas appelé ou est-ce qu'il n'est pas oint? because there is pollution of the temple. Parce qu'il y a la pollution dans le temple. Hallelujah. Amen. If you go and live in immorality and you come and you are singing in the choir, Si tu vis dans l'immoralité, tu viens et tu chantes dans la chorale. instead of bringing down the Holy Spirit, Au the lieu de glory faire of God, descendre le Saint-Esprit, la présence de Dieu, you are simply beckoning those idols. People should come. It is time now. We have to worship, because that's your spiritual father tu at es en that train time. d'attirer les They idoles will come and you pour are qu'ils viennent singing. adorer et tu chantes. It will only be good to dance, but it is not. There is no spirit. God has left the temple. Alors, ça sera bon pour danser, mais il n'y aura pas l'Esprit de Dieu, puisque Dieu a quitté le temple. Church, are you getting me? Église, est-ce que vous It is écoutez? very important for us C'est très important pour nous to be honest, d'être honnêtes, because you don't know who can benefit from it, and their life will spark. et parce que vous ne savez pas qui va bénéficier de cela, et ils auront un changement dans leur vie. Because when we come and we begin to declare things and they are not happening, Quand nous venons et nous déclarons des choses et ça ne s'accomplit pas, the temple is already, God has left the temple. So what can make it happen?
Alors Dieu a quitté le temple et qu'est-ce qui peut pousser cela à se produire, à se There is réaliser? nothing that is difficult for God to do. Il n'y a rien qui est possible à Dieu de faire. The only thing that is happening to us is us. La seule chose qui nous arrive, c'est que nous-mêmes, There are things that we cannot do by ourselves, il y a des choses que nous ne pouvons pas faire de nous-mêmes, but we are helping ourselves to instead destroy ourselves the more. mais nous nous aidons à nous autodétruire. By the time you take 72, 48 and brush your body, Au moment où tu prends 72 et 48 24 heures pour broder those ton oils, corps, those oils. 24 heures, but by the time you take them and destroy your body, au moment où tu prends cela pour détruire ta peau, it's the same way that they say you are destroying the temple. c'est la même manière que That's l'on an dit example. qu'on Now, détruit le temple. C'est after you must l'exemple. have destroyed it Après avoir détruit cela, and the melanin is gone, et la mélanine est partie, you yourself cannot put it back again. tu ne peux plus remettre cela. You have destroyed it. Tu l'as détruit. So we can only be destroying ourselves, even spiritually, like that. Alors nous pouvons seulement nous autodétruire, même spirituellement. But we cannot save ourselves. Mais nous ne pouvons pas nous sauver You cannot nous-mêmes. catch the Holy Spirit and put, you must sit in this heart. Tu ne You peux must pas sit in forcer this le body. Saint-Esprit à rester dans ce corps, à rester Holy dans ce Spirit, you cœur. cannot see it, you cannot catch it with hand. Tu ne peux pas le saisir avec les We mains. catch the Holy Spirit by our character. Nous saisissons le Saint-Esprit par nos caractères. The environment becomes conducive for the Holy Spirit. L'environnement devient favorable pour le Saint-Esprit. So we come this morning because we want to see again Nous venons ce matin parce que nous voulons voir à the nouveau area where the blood of Jesus, the powerful, the precious blood of Jesus, can help us le domaine dans lequel le sang puissant de Jésus peut nous aider to restore this temple. pour restaurer ce temple, Looking for ways for our restoration. recherchant les moyens pour notre restauration. Hallelujah. Amen. It is very, very important for us C'est très très important pour nous, so that we will not be wasting time. pour que nous ne perdons pas le temps. So you can even check to see Tu peux how vérifier pour voir have I destroyed myself that I cannot fix it so that God can fix it for me. comment est-ce que je me suis auto-détruit et je ne peux pas réparer cela pour que Dieu me répare à nouveau. How am I destroying the church, the temple of God in the midst of people? How am I destroying even with my mouth? Comment est-ce que j'ai détruit le temple de Dieu au milieu des gens, même au travers de ma bouche? Remember, Paul says in 1 Corinthians 3:17 that we read that Dans 1 Corinthiens 3:17, Paul if l'a dit, any man defile the temple of God, him shall be destroyed. toute personne qui va détruire le temple de Dieu sera détruite. The Greek word Le mot grec for defilement or destruction pour la destruction, is called tero, c'est appelé terreau, which means qui veut corrupt, dire corrompre, spoil, ruin, détruire, waste, ruiner, gaspiller, perish, périr, destroy. détruire. Now, especially through the sexual sin that we just read, Et spécialement au travers le péché sexuel que nous venons de lire. other sins can cause they are out of body, but that one is a sin in the body. D'autres péchés sont hors du corps, mais celui-là est un péché contre ton corps. Then you begin to have all these other sins out of body. You have the alcoholism, Nous avons l'alcool, you have tobacco, nous avons le tabac, you have hard drugs, nous avons les drogues, you have evil charms, nous avons les charmes you maléfiques, have evil incision. nous avons les incisions, They take you and they go and Les cut you, cut here, scarifications. cut in the neck, on cut, coupe un peu partout cut everywhere, and they rub incisions into et it. on met les incisions à l'intérieur. It goes into the bloodstream. Ça entre dans le sang. The body is destroyed. Le corps est détruit. You are not the cause. Ce n'est pas toi la cause. It just makes your body very, very vulnerable to any destruction now. Ça rend ton corps vulnérable à tout type de destruction. But the irony is that we move with that body, we insert things that have rendered us very strong. Mais l'ironie, c'est que quand nous marchons avec ce corps, nous nous disons que nous sommes devenus plus puissants. The book of Luke 22, verse number 3 says that. Luc 22, le verset 3 dit, Then Satan entered into Judas Iscariot, who was one of Jesus' 12 disciples. Satan entered Satan est entré into Judas. en Judas. When Satan enters, what happens? Quand Luke Satan 22, entre, verse qu'est-ce qui se 3. passe? It means Satan can come through different means, through even that incision. Satan peut venir par ses incisions. It can enter by taking advantage of some of our, either the alcoholism, Il peut prendre the l'avantage de immorality, l'alcool, l'immoralité sexuelle, perverse lifestyle. vie de perversion. Satan can enter. Satan peut entrer. And when he enters, Et quand il entre, it goes straight to the heart. il part directement dans le cœur. It goes
where the Holy Spirit is and the Holy Spirit lives. Et pas là où le Saint-Esprit habite. Holy Spirit is not living because Satan is bigger. Le Saint-Esprit ne quitte pas parce que Satan est plus grand. Because Non. the person carrying the Holy Spirit has no clue, has nothing to defend the Satan. He instead has something to welcome the Satan by his mindset Le or her mindset. Saint-Esprit part parce que la personne qui reçoit ce mauvais esprit n'a rien pour combattre contre cet esprit, mais il a plutôt les choses qui attirent cet esprit vers elle. So the Holy Spirit does not argue to say, I must stay here, I must stay here. Alors le Saint-Esprit ne discute pas en disant que je dois rester là-bas. By the time you destroy, you defile Du moment où tu yourself, Holy détruis et Spirit tu just dessoules, leaves. le Saint-Esprit te quitte. The Spirit of God leaves you. Le Saint-Esprit te quitte. So Satan entering into Judas Iscariot, Alors Satan entra en Judas Iscariote. it means that Judas submitted himself Ça veut dire que Judas s'est soumis to Satan. à Satan. He submitted himself to Satan's temptation Il s'est soumis à la tentation de Satan to betray Jesus. pour trahir Jésus. It means that Ça veut dire que we, before our bodies are destroyed or defiled, we submit ourselves through temptation. alors avant que notre corps est détruit, nous nous soumettons au travers de la tentation. If they tell you that don't eat pork Si on te dit ne mange pas la viande du porc because it defiles, parce que ça souille, shy, pork, la viande du porc, better it should defile. c'est mieux que ça me souille. You go and somebody is looking very classy, has Vous voyez quelqu'un money, qui est très classique, il a de l'argent and is speaking gently to you. et il te parle posément. But that person says that, Et la personne dit, moi je sais qu'il y a une thé, mais je m'en fous, hein, je n'ai pas à l'église. I know that there is a God there, but I don't care, I don't go to church. You remove your talon. Tu enlèves tes talons, You are behind the person. Coach, tu es derrière la coach. personne. It's going anywhere you are following Partout où il va, because tu le this suis. Parce que celui-là, this one you are looking and seeing that he has money, he tu has vois qu'il a car. l'argent, il a la voiture. To you he is nice. Pour toi, il est gentil. This talon can make you fall. You Les better talons remove peuvent it and te hold in the faire hand. tomber, c'est mieux que tu enlèves, tu tiens à main. He goes to Kribi, you are there. Il part à Kribi, tu es He là. comes back to Yaoundé, you are there. Il rentre à Yaoundé, tu es là. He wants to go to one bush to go and look for his cocoa farm, you Il are va aller there. à un champ de You are only cacao, moving. tu es I will là. not be in church today. Il You ne just veut pas cover être à up for me. l'église aujourd'hui. I'm going to Monatele. Je pars à You are Monatele. there. You are only following the man. Tu es en train de suivre ce monsieur. And you don't know that that is already a temptation Et tu ne sais pas que c'est like déjà une Satan tentation de that came Satan to Judas, qui est venu à Judas, a whole disciple of Jesus un Christ. disciple de Jésus-Christ. Now Satan came to him Maintenant, Satan est venu vers lui. and tempted him with small money, Il l'a tenté avec un peu d'argent. 30 pence. 30 Small pièces money. d'argent. He was so tempted that he not defiled himself Il était tenté qu'il s'est souillé lui-même. because he admitted him. Parce qu'il a admis, Whatever we admit tout ce que nous acceptons, is how it depends. If you admit the Holy Spirit, fine. You tu admit admets le the Saint-Esprit, evil c'est spirit, bien. whatever you admit. tout ce que tu vas admettre, que ce soit You un esprit must maléfique, have the discernment to know what to admit and what to not admit. tu dois avoir le discernement pour savoir ce qui est accepté et ce que tu dois rejeter. Praise the Lord. Alléluia. So in any way that you have tempted or defiled your own body by yourself, Alors, peu importe le moyen par lequel tu as souillé ton propre corps, I'm talking about God's temple, je parle du Your temple de body. Dieu, ton corps, and has become one with Satan, et est devenu un avec Satan, allowing him to defile your body. lui permettant de souiller ton corps. The blood of Jesus will restore you today in the name of Jesus Le Christ. sang de Jésus va te restaurer aujourd'hui au nom de Jésus. I see somebody who will regain the status of the temple of God this Je vois morning. quelqu'un qui va regagner les If you are that person, statuts let du me hear temple a de loud Dieu ce amen. matin. Est-ce qu'il peut entendre un grand amen? You see, when you can be a thief, Tu peux être un voleur, you can be a prostitute, tu peux être prostitué, you can be a murderer. tu peux être un meurtrier. The day you acknowledge Christ, Le jour que tu acceptes Christ, he will convert your body into his temple. il va convertir ton corps en son temple. It is only your mind
Ce n'est que ta pensée or the people who know you ou les gens qui te connaissent will be going back to that past. qui vont retourner dans ton passé. God at that time is not seeing you in that past. Dieu en ce moment ne te voit plus dans ce passé. Hallelujah. Amen. Now, if you allow yourself to feel guilty, Maintenant, si tu te permets d'être coupable, it is you that is admitting Satan to come back again. c'est toi qui es en train d'attirer Satan à revenir. So if you genuinely Alors de façon accept Jesus Christ réelle, si tu acceptes Jésus and begin to follow him, et tu commences à le suivre, your past is over. ton passé est terminé. Your new has come. Ton nouveau est You are now arrivé. a new creation in Christ Jesus. Tu es une nouvelle créature en Christ Jésus. According to 2 Corinthians 5:17. John 17, verse number 21 to 23. Jean 17, 21 à 23. They all may be one, as you, Father, and as you, Father, are in me, and I in you, that they also may be one in us, that the world may believe that you sent me. And the glory which you gave me, I have given them, that they may be one, just as we are one. I in them, you in me, and that they may be made perfect in one, and that the world may know that you have sent me and have loved them as you have loved me. Hallelujah. Amen. Now, what is Jesus saying here? Qu'est-ce que Jésus est en train de dire ici? He is making us to know that Il nous fait savoir que his great desire is to be one with us, his disciples. son désir, c'est que nous soyons un en lui en tant que ses disciples. That the world may know Afin que le monde that sache he is in us qu'il est en nous and we are in him, et nous sommes en lui. as a temple En tant que and as temple children of God. et en tant qu'enfant de Dieu. Jesus wants to be unified Jésus veut être uni as a powerful witness comme un témoin puissant to the reality of God's love. aux réalités de l'amour de He Dieu. wants us to be unified, Il veut que nous soyons unis, gather, rassemblés, be together que nous soyons ensemble as a powerful witness to the reality of God's love. comme un puissant témoignage de l'amour de Dieu. So he prayed for the unity among believers. Alors il a prié pour l'unité parmi les croyants, Based on believers' unity with him and the Father. basé sur l'unité des croyants avec lui et son Père. Anything that has defiled the unity among us believers, Tout ce qui a eu à détruire l'unité entre nous les croyants, the blood of Jesus will restore our unity in the name of Jesus Christ. le sang de Jésus va restaurer notre unité au nom de Jésus-Christ. The unity with Christ, the unity with the Father. L'unité avec Christ, l'unité avec le Père. As an assembly, En tant qu'assemblée, will be restored this morning in the name of Jesus sera Christ. restaurée ce matin au nom de Jésus-Christ. That temple Ce temple that has been corrupted, qui a été corrompu, be it the temple as a church, que temple ce as soit a un body, temple en tant que l'église ou le corps, that temple that has been spoiled, ce temple qui a été détruit, ruined, wasted, ruiné, gaspillé, corrupted, perished, corrompu, ça a péri and destroyed, et détruit. must be restored by the blood of Jesus this morning in the Sera name of Jesus restauré Christ. par le sang de Jésus ce matin au nom de Jésus. Somebody say this temple Quelqu'un dit ce temple belongs to God. appartient à Dieu. Whatever has defiled this temple Tout ce qui a souillé ce temple by the blood of Jesus Christ par le sang de Jésus-Christ this morning ce matin will be cast out sera chassé and this temple will be restored. et ce temple sera restauré.